الفكرة تاع مشروع مشترك هايلة بزاف. L'occasion هي جات، les moyens كبار. وشي هو خاص على المشروع يكون lourd، يكون consistant، يكون puissant، يكون ضخم. كاينين بزاف ديال les number 1 في المغرب وفي الجزائر. ان شاء الله يشاركوا وينجح المشروع بربي ان شاء الله. ان شاء الله. Artistes راهم لهنا مغاربة جزائريين. L'ambiance mood familiale، donc الحمد لله objectif déjà atteint. نسمو عليه، نسمو عليه كازا. هذه compétition كتلونسيها Head & Shoulders باش تكتشف النجوم الشباب. Ça fait plaisir باش تشوف باللي الفن en fait ما عندوش حدود، في مراكش، في كازا، في المدية، في الجزائر، un jeune s'exprime à travers son art، donc y a pas de limite. شكون هو الفائز؟ ونشكر Head & Shoulders على هذه الفرصة اللي عطاتنا تجمعنا وجمعنا الحمد لله المغرب و l'Algérie و Dernière étape تاع le concours number 1. كنتورنيو في ال clip number 1 مع les gagnants. Les organisateurs تاع هذا ال concours وفاو بالوعد والعهد تاعهم انهم à la fin يديروا لنا un clip vraiment بالاسم تاع un clip صح في les normes صح. Ambiance familiale. داكشي غادي مزيان تبارك الله. HNS pour sa deuxième année, top, vraiment number one. On est tous contents, une très très belle expérience, du début, la sélection, jusqu'à la fin. J'espère qu'il y aura une suite, même si ce n'est pas avec Lotfi et Masta, avec d'autres artistes, parce que l'action nous a vraiment touchés au cœur. Ça se passe très bien, الحمد لله. عجبنا الحال كاملين، لا حنا لا les gagnants. Les responsables تاع Head & Shoulders، je vous remercie beaucoup، نشكركم. نبغي نشكر l'équipe Head & Shoulders بزاف. شكرا Head & Shoulders، ديما number 1، ديما number 1.